Ҫемье ӑшшине упракан ӗҫчен пуҫаруллӑ мал ӗмӗтлӗ ялта пурӑнакан хӗрарӑмсем ҫулсерен Чӑваш наци конгресӗ ирттерекен пултарулӑх тупӑшӑвне куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма регионсен хушшинче иртекен конкурс-фестивальте хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Конкурса хутшӑнакансем фестивале килекенсене алӑкранах хаваслӑ юрӑ-кӗвӗпе кӗтсе илчӗҫ. Чӑваш халӑх апатне хатӗрлессипе те пӗри тепринчен ирттерет. Сӗтел ҫинче ҫуху, хуплу, шӑрттан, кӑмпа, тӑпӑрч икерчи, ӗҫмеллисенчен уйран, сӑра тата ытти шӗвек. Кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртекен конкурса Раҫҫейри культура еткерлӗхӗн ҫулталӑкне халалланӑ. Чӑваш Енре ӑна ҫавӑн пекех Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне, Пӗтӗм тӗнчери ял хӗрарӑмӗсен кунне халалларӗҫ. Пирӗн умра хаклӑ хӑнасем, ырӑ ырӑ тӑвансем, юрласа ташласа савнали, хансем патне килне пек юрласа ташласа савнали, хансем патне килне пек чухне. Ялсенчи маттур чӑваш хӗрарӑмӗсем пултарулӑхӗпе ҫаврӑнӑҫулӑхӗ тата хастарлӑхӗ таса ҫӑлкуҫ пек тапса тӑнине, ҫемье ӑшшине упрассипе ҫыхӑннӑ ӑс-хакӑлӗсем пуяннине тата вӑй-хӑвачӗсем ҫирӗппине ӗнентерсе пама пултарчӗҫ. Вӗсем сцена ҫинче чӑваш йӑли-йӗркине салтак ӑсатнине, хӗр йӗррине, улах каҫне кӑтартса пачӗҫ. Чӑваш ялӗн илемӗ 2022 номинацире харӑсах иккӗн ҫӗнтернӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ираида Филимоновӑпа Муркашри Лариса Александрова. Еткер пирӗштийӗ номинацире Елчӗкри Лариса Казначеева, пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Лариса Николаева, тӗпел хуҫи вара Шӑмӑршӑри Анжела Егорова. Ылтӑн алӑ ҫӗнтерӳҫи Ҫӗмӗрлери Алина Сергеева, ӑс-хакӑл пуянлӑхӗ Йӗпреҫ районӗнчи Надежда Евдокимова. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков.